Le tuizan ah Pathian thu in thil pahnih te rel duhmi ka nei i, mi hrekkhat i Baibal an lak sualmi hmun hnih te run rel duak ka duhmi a um. Cucu a pakhatnak ah Hebru bung 9 cang 27 ka run siar nghe nghe ding i, minung cu veikhat thi ding i ruat a si. Cumi hnuah, cu hnuah thuṭhennak a um ding. Hi thu hi rel hmaisat ka duh. Hi thu hi lak sual dan phun hnih a um i, hrekkhat in hi minung hrangah voikhat thih ruat timi hi Jesuh Khrih i thihnak ding thu a relmi si, minung kanmah i thihnak ding thu a si lo, an ti buai bo i, Baibal cang khui tawk Baibal verse khalah zoh sehla, Jesuh i thih ding thu hi tawk Baibal cang na rel lo. Cang 28 kan vun siar len, Jesuh Khrih in minung hrang i a thih, sual phur i a thihnak thu cu a rel nain, 27nak te kha cun minung kanmah rori minung thihnak thu a rel. I sinain minung tampi in hihi a si lo, Jesuh i thihnak thu a rel ti le a pahnih kha kha pakhat lak sualmi a si. A pahnihnak lak sualmi cu minung kan dam lai ah zohman in vanram ka ta ti vek a ngah lo. Kan thi phot ding i thih hnuah thuṭhennak a um ke, cui thu in ṭhen hnu lawngah result a fiang ding, cu hnu lawngah van ka kai ding, hell ka tla ding ti a fiang ding ti zawngin minung hrangah voikhat thih ruat si, cumi hnuah thuṭhennak a um ding timi hi khati zawngin nan lak sual lala. Asinain hi pahnih lak dan hi a hmaan lo si ti kha tuizan ah ralṭha zetin rel ka duh. Pakhatnak an lak dan cu minung hrangah voikhat thih ruat timi hi minung kanmah i thih thu a si lo, Jesuh Khrih a thihnak ding thu a rel. Minung thu sisehla Elijah tla, Enok tla thi lo in van an kai si ti lamlam in an la buai bo i, Baibal hi a context thei fiang lo i, lak hi ṭih a nung ngaingai. Pakhat tla cun hitawk hi minung thu a rel a si le Baibal a hmaan lo ding tla ti ngam i, ṭihnungza si, Baibal hi mai duhduh i hrilhfiah ding a si lo. Za ṭha te kan zoh si len, minung kanmah rori a si. Mirang Baibal version dangdang khalah, Lai Baibal khalah hmun tinah kan zoh si len, minung kanmah i thihnak ding. Cumi umzia cu sual in minung a tluk hnuah cun Pathian in na ei sen na ei ni lan na thi ding a ti vekin thlarau ah a thi hngal i taksa ah cun thi hngal lo hman sehla taksa thihnak tiang khal khai thingrah ei khan a thlen cih. Curuangah a thim duhmi cu sual i ruangah minung cu kan zaten thihnak hnuai ah kan um, thi thei thluh kan si i leidip cu leidip i kir ding kan si. Cucu minung kan zate par i thleng theimi a si thu kha a relmi si. Mah lawngte Pathian cun a ṭul a ti len Enok le Elijah lawng si lo, mithianghlim lawr khalah Jesuh a rat tiang i nungdam i zumtu rak um cu thi cuang loin taksa thleng dang loin van ah an kai ding. Kha khan hi Baibal cang hi minung thu a rel lo, Jesuh Khrih thih ding thu a rel ti i hrilhfiahnak hi zianghman a pehpar awknak a um lo. Minung kanmah i thih ding thu a relmi a si timi kha kan theih ding ka duh. Ziangahtile hitawkah minung hrangah voikhat thih ruat a si, minung cu voikhat thi ding i ruat a si ti khalin kan leh le a sual cuang lo. Curuangah cumi i ruangah ka ti zo vekin, Pathian thil ti theinak cun a duh le Enok khal Elijah khal thi lo in van a kaiter. Cumi i ruangah hi Baibal cang hi a dik lo tinak a si lo. Minung cu thih theinak hnuai ah kan um. Mithianghlim lawr khalah ka ti zo vekin Jesuh rat tiang i nungdam i zumtu rak ummi pawl cu thi ta kher loin van taksa i thleng danglam in van ah lut ding zumtu tampi a um aw. Curuangah hitawk Baibal cang hin Jesuh Khrih i thih ding thu a rel hrimhrim lo, minung thih ding thu a rel buai ding ciamam khal um lo, Baibal kha si lo zawngzawng i lak duh ruang i ra um men a si. Cumi ai i buainak sawn ding ka ruahmi cu cumi hnuah thuṭhennak a um ding a ti tikah hitawk hi hrekkhat in lak sualmi cu curuangah dam lai ah rundamnak ka ta, vanram ka ta ti vek rel a theih lo. Kan thi phot ding i thu in ṭhen ta ke, cui hnu lawng a fiang ding ti zawngin thih hnuah thuṭhennak a um ding timi ṭongkam te la in, kan dam lai ah rundamnak ka ta, vanram ka ta ti vek a ngah lo ti zawngin hi Baibal cang hi an lak. Asinain kan theih dingmi cu John bung 5 cang 24 ah, thungai, thungai in ka lo sim, zokhal ka thu a thei i thlahtu a zumtu cun kumkhua nunnak a nei zo, thuṭhennak a tong nawn lo ding. Ziang thuṭhennak maw kan ton nawn lo ding? Sual thu i thuṭhennak, hell ram thu le vanram thu ah Pathian in thu in ṭhen nawn lo ding Jesuh zumtu pohpoh cu rundamnak a tak i cotu Khrih ka aiawh si ti zumtu pawl hrangah thuṭhen zo kan si. kan par ih sual thuṭhennak ding kha Khrih parah a thleng thluh zo ih, amah in a man in pek thluh zo sak ro ruangah cuih Khrih in tuahsakmi zumnak ih a cotu hrangah sual thuṭhennak a um nawn lo timi kha, Rom bung 8 cang 1 le John bung 5 cang 24 ah fiangtein kan hmu a si. Curuangah amah lawngte zumtu hrangah thuṭhennak um kem, van kan thlen hnuah laksawng thu ih thuṭhennak a um ding. Rundam thu ih thuṭhennak a si nawn lo. Curuangah damlai rori ah hin rundamnak hi ka ta ti hi kan ti thei maw? Ti thei tuk Jesuh Khrih zumtu taktak pawl cun. Ziangahtile Baibal hmun tampi ah kan hmu. Baibal ngantu tampi khal in an rak ti thei. Kannih cu van khua le timi kan si, Paul in a rak ti. Johan in, Pathian fa kan si zo, Pa ih duhdawtnak cu va nasa em, kannih cu Pathian fa kan si zo, ziangtin kan um vivo ding ti lawngte a lang deuh hrih lo, amah a lang caan ah a lang ding a timi kha vanram kan kai ding maw ding lo, a fiang lo ti lam a si lo. Hi vanram ih kan va um vivonak ding thu kha tuah a zate milek in a fiang hrih lo a ti duhnak men a si. Curuangah hi thu la tahrat ih damlai ah rundam kan co thei, ka co kan ti thei lo, kan thih hnu le a fiang ding timi zirawknak kha rundamnak fiang lo pawl ih zirawk dan a si. Pathian thu in fiang tein kan damlai ah rundamnak hi kan feng dingah in zirh. A tawinak in Hebru bung 9 cang 27nak hi Jesuh Khrih thih ding thu a rel lamlam lo, minung kanmai thih ding thu a relmi a si. Cun kan damlai rori ah rundamnak hi ka ta rori a si ti theinak nei dingin Baibal in in zirh. Kan thih hnu ih thuṭhen cop ih fiang leh ding men a si lo. Rundamnak thu ah Jesuh zumtu hrangah sual thuṭhennak um nawn lo, laksawng hrang ih ngah le ngah lo ding ih van thlen hnu ih thuṭhennak lawng um leh ding. Cun pahnihnak Baibal cang laksual lehmi cu Rom bung 5 cang 12. Ziang, ka run siar ding. Curuangah mi pakhat ruangah leitlun ah sual a lut ih, sual ih ruangah thihnak a lut vekin thihnak in mi hmuahhmuah a fansuak ruang, a fangsuak tiah hitawk ah kan hmu. Hitawk hi mi pakhat ruangah sual leitlun ah a lut timi tla hi mi hrekkhat in Lucifer a si, mi pakhat a timi kha an ti. Asinain Rom bung 5 cang 12 in a cem tiang hi ṭha te kan zoh si len Adam le Khrih khaikhinnak a si. Jesuh Khrih le Adam hiti cuai a thlainak a si. Adam ruang kan comi le Khrih ruang ih kan comi thu a relnak a si. Satan thu lamlam a rel lo lawlaw. Curuangah mi pakhat ruangah sual leitlun ah by one man a timi kha Adam rori a si ti hi fiangtein kan thei. A ngaingai cun Lucifer ih ruangah leilungpi ah hin sual a lutmi a si lo. Kha kan ngaisual pang kei ka ṭong hi Lucifer ih ruangah direct in sual leitlun ah a lutmi a si lo. Ziangah maw? Ka vun sim fiang ding. Pathian in Adam a rak sersiam tikah leilungpi uktu dingah Adam hi rak sersiam, na thu thu in um seh, tiah a ti. Genesis bung 1 cang 27, 28 ah khan. Cuih ruangah sual ih tluk hlanah cu leilungpi uktu cu thuneihnak nei dingin Pathian in Adam kut ah a rak pek, leilungpi a rak uk. Cuih leilungpi uktu Adam cu sual Satan in a rak bum ngah tikah Adam sung ih sual a luhnak hmangin a ukmi leilungpi khal Adam ih ruangah leitlun ah sual a rak lutmi si. Direct ih Satan ruang ih Adam thlem thlu ta lo ih direct ih Satan ruang ih leitlun ih sual, minung leitlun a ti tikah hi minung pawl hnen ih sual ra lut a si lo. Kannih cu direct ih Satan ih ci in thlahmi khal kan si lo. Adam sual thisen ih rung piang. Cuih Adam sual thisen ih rung piang pawl cu Adam cu sual ih tluk hnuah Satan kut a thlen ih ruangah nannih nan pa Satan tiah John bung 8 cang 44nak ah a tinak si. Direct ih Satan ih in hrin tun tomi kan si ti lam a si lo. Nan pa Satan a timi kha kan theih ding ka duhmi cu, curuangah Rom bung 5 cang 12nak hi Satan thu a rel lo, Adam mi pakhat ih thu, Adam leilungpi uktu ding ih mi hmuahhmuah cithlahtu ding ih Pathian ih a rak sersiammi kha sual ih a rak tluk tikah a cithlah hmuahhmuah khal amai ruangah misual ah kan cang ih thihnak in in fan thluh. Curuangah hitawk ih a simmi hi Lucifer a sawh dingmi a si lo, Adam rori a si. Ziangahtile a context hin Lucifer le Jesuh khaikhinnak si lo rengreng, Adam le Khrih khaikhinnak rengreng a si ti kha tuizan ah hin thubuai ciamam ding um lomi phi khi mi tampi in Pathian thu hi thuk tuk ih chui maw, fim tuk le ziang maw, thiam tuk hleice vek ih midang ai hleice tuk ih chui an duh tuknak ruang si lo lo in an chui men. Tluangtlam te si Bible ah ziang kha buai ding um lo nain an puahhnok menmen a si ti hi tuizan ah rel ka duh. Lucifer ih ruangah direct in leitlun ah sual a lut hngal lo. Umzia cu Lucifer a tlak ve tein leilungpi ah sual kha a thleng hrih cuang lo. Adam leilung uktu ding ih a sersiammi kha Lucifer bumnak lung ih sual a rak tluk cia khan mi hmuahhmuah, a cithlah hmuahhmuah sual ah in luhpi. Cumi kha si Rom bung 5 cang 12nak in rak simmi. Curuangah Rom bung 5 cang 12 hi mi pakhat a timi kha Lucifer si loin Adam a si. Hebru bung 9 cang 27nak hi minung hrangah voikhat thih ruat a timi kha Jesuh Khrih voikhat a thi ding ti ruat thu a si lo. Kanmah minung kan thih ding thu kha a relmi a si. Cun sual thu ih thuṭhennak cu Khrih thihnak in thinglamtah parah a cemter zo ruah, ka ṭheh zo a ti ruangah cumi zumtu pawl cu sual thu ih thuṭhennak um nawn lo. Sual thu ih thuṭhen timi cu hell ram ah maw, sual man ah maw, na thi ding, na thi lo ding timi thu ah thuṭhen ding um nawn lo. Zumtu hrangah sual man ih kan thih a ṭul nawn lo. Amah lawngte laksawng thu ih thuṭhennak kan thih hnuah, van kan thlen hnuah um leh ding. Cumi kha a sim duhmi a si ti kha tuizan ah hin tawi taktein vun sim duak ka duhmi si. Lungawi, Pathian in zatein thluasuahnak lo pe seh.